Ахады ӕвзӕр боныхъӕд дӕр. Уый тыххӕй контролон-уадзӕн пункт Уӕллаг Ларс дӕр йӕ куыст ӕрлӕууын кодта. Хабар кӕнын Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадӕй. Республикӕйы хӕххон районты, зӕгъынц министрады, боныхъӕд бынтон ӕвзӕр у. Зӕйтӕ рацӕуынӕй дзы тӕссаг у. Ӕвирхъау цаутӕ ӕмӕ фыдбылызтӕ ӕрцӕуынӕн гӕнӕн кӕй ис, уый тыххӕй сӕрмагондӕй хъусын кӕнынц. Уӕлдай къӕрцхъусдӕр уӕвын хъӕуы фӕндӕгтыл. Тӕссаг у, фӕндаггӕрӕтты цы бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ электрон тыгъдӕттӕн хызӕгтӕ цӕуынц, уыдонӕн. Уый хынцгӕйӕ ирвӕзынгӕнджытӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй фыдбылызтӕй сӕхи хизой, сӕ балцыл рагацау хъуыды кӕной ӕмӕ тӕссаг рӕттӕм ма цӕуой. Бахъуаджы рӕстӕг та ирвӕзынгӕнджытӕм хабар кӕной 101, 112 кӕнӕ 01 сӕрмагонд номыртӕм.